¿Encontraste un frasco en la cocina que no tiene uso? Te invito a ver el video para ver en qué lo puedes transformar. Partimos con el falso fondo, y a pesar de que se llame así, cumple una función súper importante dentro de los terrarios. Sirve para evitar que nuestras plantas se pudran, y también como un reservorio de agua para estas. En este caso está doble, la primera de cuarzo tamaño arroz, y la segunda son unas piedritas de río. Al momento del sustrato, en este caso estamos usando un sustrato compuesto por turba, perlita, fibra de coco y humus. Con esto logramos un sustrato bastante liviano y muy aireado. Aquí me gusta compactar